من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باب شروط وجوب الصلاة. Ini menerangkan, yaitu tentang bab menyatakan tentang syarat-syarat wajib sembahyang. Bermula ini adalah satu bab, yaitu menyatakan tentang syarat-syarat sembahyang. معنى شروط وجوب الصلاة أي وهي التي إذا اجتمعت في إنسان وجبت الصلاة عليه. Adapun pengertian daripada syarat wajib sembahyang itu adalah, yakni apabila syarat ini terkumpul di dalam seorang manusia, seorang insan, maka barulah bisa dikatakan seseorang itu wajib untuk mengerjakan salat atau dibarati dengan kewajiban salat. Apabila sekiranya syarat ini tidaklah terkumpul di dalam diri manusia tersebut, maka belum bisa orang tersebut diwajibkan mengerjakan sembahyang. Nah, jadi sebetulnya syariat ini bukan berarti hanya sekadar mewajibkan tanpa memandang tentang bagaimana kewajiban itu bisa terlaksana. Kada kawa sing wajibakan haja, kada. Itulah rahmat daripada syariat Islam. Nang pabila syarat itu sudah tercukupi, hanyar urang tadi diwajibkan sembahyang. Nang pertama, al-Islamu. Seseorang nang wajib sembahyang adalah orang nang beragama Islam. Di luar daripada Islam, inya kada diwajibkan sembahyang. فلا تجب على الكافر الأصلي ولا قضاء عليه إذا أسلم. Urang nang di luar keyakinan Islam, urang nang tidak memeluk agama Islam, tidak sama sekali untuk diwajibkan salat. Kada kawa dipaksa. Walaupun misalkan rumah bahigaan lawan langgar, bahigaan lawan masigit, kada kawa diwajibakan, walaupun inya hidup di lingkungan urang muslim, tidak diperkenankan bagi muslim untuk memaksanya mengerjakan salat, karena memang tidak diwajibkan secara syaratnya. ولا قضاء عليه إذا أسلم. Dan sekiranya Allah Ta'ala berikan taufik kepadanya untuk ia memasuki atau memeluk agama Islam, maka ia tidak dibebani dengan membayar salat atau mengqadha salat selama masa ia masih dalam keadaan non-muslim. Misalkan urang tadi sudah baumur 60 tahun, hanyar masuk Islam, maka nang salama itu kada diwajibakan untuk membayar. Kalau pang ada dibayar kasa, misalkan nih leh, nah, katakan 60 tahun, potong 15, ya kalau potong masa baligh nih. Nah, imbah masa baligh tu hanyar diwajibakan. Nah, berarti 60 kurang 15, 45. Nah, berarti dalam 45 tahun tidak sedikit pun baginya untuk diwajibkan mengqadha sembahyangnya di masa ia menjadi non-muslim. Nah, kadada. وأما المرتد فتجب عليه قضاء ما تركه أثناء ردته. idza raja'a ilal Islam. Nah, lain sekiranya seseorang tadi murtad. Murtad napa? Urang nang asalnya berkeyakinan muslim, kemudian dengan sebab satu hal inya keluar daripada agama Islam, dan itu dikataakan murtad. Urang nang keluar daripada agama Islam disebabkan dengan berbagai hal, itu dikatakan murtad. Nah, ammal murtadu, adapun murtad, fatajibu alaihi qada'u ma tarakahu asna'a riddati. Maka inya wajib untuk membayar kewajiban salat nang tertinggal atasnya pada masa murtadnya. Misalkan inya asalnya Islam, lantaran ada napakah hal parakara, kemudian inya keluar daripada agama Islam selama mungkin sekitar sabulan, 2 bulan, atau salabihnya, atau kurang daripadanya, maka apabila idza raja'a ilal Islam, apabila inya babulik pulang ka dalam agama Islam, maka yajibu alaihi qada'u ma tarakah, maka wajib atasnya untuk membayar kewajiban salat nang tertinggal pada kutika masa murtadnya. Nah, wajib nang kaya itu. Tu apabila lalakian, mun bibinian pang, amun bibinian sama dipotong masa haid. Haid kan kada wajib ya kalo. Nah, walaupun Islam, saketika inya haid, tetap, ujar kita kada diwajibkan salat. Jadi apabila misalkan nang murtad ini bibinian, maka dipotong pada masa haidnya. Mun lalakian pulus dah tak. Nah, kada ada napa-napa lagi, hitung barait dah. Nah, diqadha. Itu. Syarat nang kedua al-bulugh. Al-bulughu. Nang kedua baligh. Nah, baligh lawan berakal lain. Amun berakal, seseorang tersebut bisa membedakan nang baik atau nang buruk, atau dalam arti kata lain bisa dikatakan dengan kalimat mumayyiz ngarannya. Amun bulugh sampai kepada bilangan seseorang pada, sampai kepada bilangan nang ditentuakan. Nah, bulugh. Fatajibu 'ala sabi walau mumayyizan wa yakunul bulughu bi ihda thalathi alamat. Ada tiga macam perhitungan tentang menandai seseorang itu baligh atau kada. Sekiranya seseorang itu baakal pun, apabila masih belum baligh, inya kada diwajibakan sumbahyang. Karena baligh salah satu syarat diwajibkannya salat atas seseorang. Nang pertama, bulughu 15 sanah. Nang pertama, seseorang itu baik laki-laki, fidz dzakari wal unsa, atawa bibinian, harus sampai di umur 15 tahun. Sekiranya itu umur sudah paling lambat seseorang mencapai kepada batas baligh. Nah, inya barasih, misalkan kada pernah ihtilam, kada pernah mandi basah, hati barasih, ya kalo. Nah, 15 tahun, nah, seseorang itu hanyar maka baligh. Nah, kaya misalkan kita belajar tentang Alimul Allamah Al-Maghfurlah Syekhina Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, sidin selama, apa, masa kecilnya sampai pada umur balighnya kada pernah sekalipun mimpi basah. Wah. Saking Allah Ta'ala jaga hati sidin daripada segala kekotoran. Nah. Kapan dihitungnya? Nah, wa tabda'u min infisalil badani minar rahimi ila mururi 15 sanatan qamariyatan tahdidiyah. Nah, mulai daripada cungul kakanakan tadi kaluar daripada rahim ibunya, hitung sampai 15 tahun. Perhitungan bulan qamariyah, bilangan hijriyah. Nah, kalau bil asyhuril arabiyah ja, dengan perhitungan Arab. Nah, nang kedua, bisa ditandai baligh dengan ihtilam, mimpi basah, fil dzakari wal unsa, baik itu lalakian atau bibinian. Nang kebiasaan, li tis'i sinina qamariyatan taqribiyah, umur 9 tahun kebiasaan sudah ada nang mimpi basah, baik kakanakan lalakian atawa bibinian. Wal ihtilamu khurujul mani sawa'un fin naumi awil yaqzah. Intinya kaluar mani, baik itu lantaran wayahan taguring atawa wayahan dalam keadaan tabangun. Nah, nang kaya itu. Kemudian al-haidu fil unsa li tis'i sinina qamariyatan taqribiyah kama taqaddama fi babil haid. Kemudian gasan bibinian pang bisa inya kada sampai 15 tahun sudah baligh. Nah, kaya apa? Mulai menstruasi. Nah, wahini apalagi kakanakan wahini subur-subur. Amun dahulu ada nang sudah SMP, ada nang sanawiyah, hanyar maka menstruasi. Amun wayahini SD kelas 5 tuh angkatan anak ulun tuh ada sudah nang men. Saking suburnya. Maka ini zaman dipercepat. Karena sebahagian daripada tanda-tanda kiamat adalah dirasanya masa ini berlalu dengan cepat. Nah, itu ada di dalam hadis nang menyatakan tanda-tanda hari kiamat, nang di antaranya ditulis oleh Syekh Muhammad Sya'rani bin Haji Arif atau Guru Anang Sya'rani, sidin ada menulis 40 hadis tentang tanda-tanda hari kiamat, masa nang dirasa berlalu dengan cepatnya. Nah, ini parak banar sudah. Ada nah, dah. Ringkas. Kemudian nang ketiga, al-aqlu, seseorang itu harus beakal. Nang dimaksud dengan beakal at-tamyiz, bisa membedakan antara baik dan buruk. Kemudian seseorang itu mengetahui tentang keadaan ibadah tersebut wajibkah, sunnahkah. Ya kalo, fardukah, napakah? Ya kalo, nah, mana sunnah, mana makruh. Ya kalo, nang kaya misalkan haji itu, mana rukun, wajib, sunnah, ya kalo. Nah, itu harus diketahui. Itulah yang dikatakan beakal. Bukan artinya, ujar kita, anu haja, sakadar tahu haja mana baik mana buruk, kada. Nah, alhamdulillah haja kisahnya, anak ulun, ujar kita, umur 10 tahun sudah hafal Quran, umur 7 tahun sudah hafal Yasin. Eh, bujur lah jar kaya itu, inggih ja. Artinya umur 10 tahun sudah hafal di mana kaandakan Quran, dan umur 7 tahun sudah hafal apabila disuruh di mana kaandakan Yasin. Kaya itu aja pang. Nah, lah, jadi harus beakal. Bagi nang kada beakal, kada diberarti, berarti kada sah dalam mengerjakan ibadah tersebut. Amun misalkan sumbahyang, puasa kada jadi masalah, karena dengan niatan untuk mendidik, walaupun ia tidak diwajibkan dan tidak bisa dikatakan sah apabila mengerjakan, karena ketidakberakalannya. Satu, pertama, akal berarti bisa membedakan nang baik dan buruk. Nang kedua, ia mengetahui tentang keadaan ibadah nang dikerjakannya. Nah, jadi apabila kita nih parak musim haji nih nah, kadang rancak urang, ya kalo kakanakan nang kicit-kicit, nang halus-halus kaya itu nah, dibawa tulak bahaji. Nah, napa kisahnya itu sah lah? Kada kawa dipadahakan sah. Pertama kita lihat baligh kadanya. Nang kedua, tahulah inya dahulu rukunnya napa, wajibnya napa, melanggar wajib inya harus bayar dam, melanggar rukun inya artinya kehilangan ibadah hajinya atau sunnahnya nang mana-mana, nangapa-ngapa nang harus dibaca, nang kaya apa tata cara pangarjaan ibadahnya, kada kawa dipadahakan. Apabila kakanakan itu kada tahu masalah nang itu, maka kada kawa dipadahakan hajinya sah. Itu sebahagian ulama. Sebahagian nang lain pun berpendapat jangan nang tuha, jangan kakanakan, nang tuha pun mun kada mengaji, pak kada sah. Nah, kada ngalih. Nah, kaya apa? Harus belajar. Nah, tahulah, napa jangan, oh, sawayah melihat Masjidil Haram tanganga haja kaya itu nah. Tanganga haja. Nah, kaya itu. Makanya berakal sangat disarankan dan menjadi syarat wajib bagi setiap ibadah. Namun misalkan pian, urang nang kada tahu di wajib sunnah, iya kalo, rukunnya haji tadi dikataakan sah walaupun urusan mangulilingi Baitullahil Haram haja. Iya kalo, banyak ai nang mangalilingi nang itu. Unta nang lahir hidup di Arab pang kada baakal kada. Mun nang itu kira-kira dibawa bakuliling di situ jua, kawa dipasangi bulang haji jua berarti. Nah, iyalah, intinya mengetahui ilmunya, bukan sekadar melaksanakan ibadahnya. Kada tahu nang ini hukumnya nang apa. Nang ini artinya pabila kita tatinggalakan nang ini nang apa? Jangan umpatan haja. Ujar urang bayar dam, umpat jua bayar dam. Hah. Iyalah, kada tahu nang dibayar ni napa kisahnya ni, kada tahu. Hah. Ujar pambimbing bayar dam, iya jua. Hah. Kada tahu, harus diketahui bujur. Seartinya sedetail-detailnya wajib diketahui, karena itu menjadi syarat untuk kita sah dalam mengerjakannya. Makbul atau kadanya ibadah tersebut. Kalau rajin takurihing mendangar, anu ja, kisahnya ada aja manasik ja 2-3 hari, saminggu manasik. Julun lamun misalkan 2-3 hari saminggu, kira-kira pian hafal lah doa nang dibaca. Kaitu haja tu nah. Sedangkan kitabnya ada. Nah, kami dahulu belajar lawan guru tu satahun belajar kitabnya nang itu haja. Tu gin kada hafal bacaannya masih lagi. Satahun. Kada hafal lagi bacaannya nih tah. Sampai ke sini nang apa nang dibaca, sampai ke sini napa nang dibaca, kutika melihat nang ini napa nang dibaca. Apalagi saminggu. Dapat nang apa? Itu aja anu betakun, dapat nang apa? Nah. Terus setahun, almarhum Guru Haji Hasan Rusdi bin Haji Husin Qadri, sidin maajarakan nang apa? Setahun kitabnya itu. Jadi alangkah baiknya mun kita sudah artinya kaina dapat, ujar kita, kalau kita sudah menyetor, ya kalau kemudian kita kena ada kabarnya, pian sampai giliran pian tahun ini, ayo mulai sudah belajar, mulai belajar sudah. Nah, karena sebulan atau saminggu itu kada cukup untuk menghafal tentang apa-apa nang ada diadakan di sana. Syukur jua alhamdulillah hari ini Kementerian Agama menyangui kita napa, buku-buku pedoman. Nah, sekadanya ya kalau buku pedoman barang ai sambil artinya tawaf melihat buku nang itu. Cuman rata ulun lihat wahini urang sawayah tawaf kada melihati buku. Napa? Malihati HP gasan beselfie. Nah, tu. Nah, urang wahini katuju beselfie ketimbang membaca. Nangapa takuni zikirnya tahu kah? Ada tahu, tahu memicik HP wara. Nah, minta. Nah. Iyalah, nang membaca buku haja, nang membaca zikir haja banyak tasalah. Apalagi nang bakucik HP haja, minta gambarakan lawan urang nah. Nah, nang kaitu. Umai. Teh. Ya Allah ya Karim. Artinya, ya mungkin Nang kaya itulah sudah zaman wahini. Cuman jangan jua kita dibunguli ulih zaman. Handak kita nang memperbaiki diri kita, ya kalo, di tengah arus zaman, jangan kita umpat-umpatan rusak lawan zaman nang rusak. Wal asri innal insana lafi khusr illal ladzina amanu. Setiap urang demi masa, ujar Allah Ta'ala, setiap urang menjadi seseorang nang merugi, mendapatkan kerugian, maka jangan hakun-hakun umpat kita lawan kerugian supaya kita napa? Masuk di kalimah illal ladzina amanu. Hanya urang-urang nang beriman, menjaga keimanannya, nang kada umpat tergerus dengan alur daripada rusaknya zaman. Kemudian, at-taharatu anil haidi wan nifas, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna alhamdulillah wa na'udzu bika min harin. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa nashri bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.